باب ما جاء في عيش النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا قتيبة بن سعيد، حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب. قال سمعت النعمان بن بشير يقول: ألستم في طعام وشراب ما شئتم، لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يملأ بطنه. Ini satu bab adalah menyatakan beberapa hadis yang menceritakan tentang ish, kehidupan diri Nabi sallallahu alaihi wasallam atau kaifiat ma'isyah, cara dalam menjalani hidup Nabi ketika beliau belum wafat. Apakah kehidupan Nabi dalam kondisi serba mewah ataupun serba kekurangan? Jadi, Imam Tirmizi akan meriwayatkan beberapa hadis yang berkenaan tentang kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkata Imam Tirmizi, حدثنا قتيبة, memberi hadis akan kami oleh Qutaibah bin Sa'id. Kata Qutaibah, memberi hadis akan kami oleh Abul Ahwas. Abul Ahwas mengambil daripada Simak bin Harab. قال, berkata Simak bin Harab, aku mendengar Nu'man bin Bashir يقول, berkata ianya Nu'man bin Bashir, ألستم في طعام وشراب ما شئتم. Bukankah kalian semua في طعام وشراب ما شئتم, pada persoalan makan dan minum itu barang yang kalian sukai? Bukankah kalian semua dapat makan dan minum sesuka hati, maksudnya? ألستم في طعام وشراب ما شئتم؟ لقد رأيت نبيكم, aku pernah melihat nabi kalian sallallahu alaihi wasallam, وما يجد من الدقل, tidak pernah memperdapat daripada kurma yang buruk kualitas, ما يملأ بطنه, kadar yang dapat mengisi akan perutnya Nabi. Dakkalan tasydid kaf. Dakkal radi'ut tamar na jih. Yang brok daripada kurma, kurma berkualitas rendah, kurma ka usang. ما يملأ بطنه. Nabi jangankan kurma yang kualitas tinggi atau kurma yang baru, kurma yang masih segar, kurma yang berkualitas rendah saja, Nabi tidak memperdapatkan walau sekedar untuk mengisi perut. Ha. Jadi geupeugah lé Nu'man bin Bashir, geukheun bak padum-padum droe ureuëng nyang salah sidroe jih adalah Simak bin Harab. Ha, peugah lé Nu'man bin Bashir, Nu'man bin Bashir adalah sidroe sahabat. Lôn, lôn kalon Nabi ureuëng droeneuh, nyang keupeue geukhitab, bukan Nabi gobnyan berarti. Nyang geukhitab hikmat jih untuk neupeugah seharus jih geutanyoe taikuti jejak Nabi. Ha, ureuëng droe lôn kalon bak makan dan minum sesuka hati, peue nyang heuet na. Tapi Nabi, jangankan neupeuturot peue nyang heuet, kadar yang untuk mengisi perut walau dengan kurma yang ka usang, kurma yang ka brok, hana Nabi, jangankan kurma yang mantong baru-baru. Di dalam قوله ألستم في طعام وشراب ما شئتم, makna jih ألستم متنعمين في طعام وشراب الذي شئتموه من التوسعة والإفراط. Bukankah kalian bernikmat-nikmat pada makanan dan minuman yang kalian sukai daripada tausiah wal ifrat? Tausiah meuluwah-luwah dalam makan dan minum, wal ifrat dan berlebihan, peue nyang galak teuna bermewah-mewah. Padahal Nabi kalian tidak mendapati daripada kurma yang usang kadar yang untuk mengisi perutnya. Nyan maksud daripada Nu'man bin Bashir geukheun lagée nyan, kasad jih untuk takri' wa taubikh. Takri' karon keutok untuk mengetuk hati, geupeuingat. Wa taubikh dan geucela alal iksar di atas memperbanyak. Ai ureuëng Arab di pajoh makanan kan saboh-saboh kaméng aju ateueh piréng, beudôh piréng pi meja nyoe, mangkon dak kaméng na. Ha, jadi, geucela lé Nu'man bin Bashir nyan, Nabi jameun meukurma brok untuk isi perut hana. Maka sungguh riwayat lé Tabrani, "Ahlus syaba' ahlul ju' fil akhirat." Sebalik, ureuëng nyang sering kenyang di dunia, uroe akhirat sering deuk. Ha, makajih bék galak droe. Watèe na sigoe hana mampu pajoh, ingat uroe akhirat teungoh troe. Ha, tapi meunyoe le that meurumpok pajoh watèe donya, khawatir uroe akhirat hana meurumpok sapeue lé. Ka kureueng. Ka beuhana ahlus syaba', ahlul ju' fil akhirat. Ureueng nyang sering kenyang di dunia, nyan uroe akhirat deuk. Wa jaa fi hadis, dan riwayat datang lam saboh hadis, "Asyba'ukum fid dunya ajwa'ukum fil akhirat." Yang paling kenyang kalian di dunia, itu yang paling lapar kalian di akhirat. Jadi, uroe akhirat nyan kebalikan dari kehidupan di dunia. Sering kenyang di dunia, khawatir di akhirat keseringan lapar. Kelaparan di akhirat. Uroe akhirat hana toko, hana keudè nyang muka makanan. Makanan geubri lé Allah, hana muka bak toko. Jadi, hana geubri lé Allah, hana bacok. Wa qala ba'dul arifin, kheun sebahagian ureueng arif, "Jawi'u anfusakum liwalimatil firdaus." Ha, biasakan kamu menahan lapar liwalimatil firdaus, untuk mendapat tiket walimah firdaus, pesta makan minum di syurga firdaus. Jadi, untuk mendapat pesta makan minum di syurga firdaus, kunci jih yaitu jawi'u anfusakum, biasakan lapar diri kalian. Wal madhmum, dan bermula yang tercela, yaitu kenyang al-musaqqal, kenyang yang memberatkan, kenyang yang ka brat that. Al-mujib, yang ka menjadi faktor lil kasal, bagi malas. Al-mani', lagi menghalang daripada tahsil ilmi, belajar ilmu, wal amal, dan beramal. Troe nyang ukuran han ék taék beuet lé, nyan trok balée teungeut. Troe nyang ukuran ka beu-o taibadat, ka lagée uleue lé uneun aneuk leumo. Ya, troe-troe nyang model meunan nyan mazmum dalam agama. Amal aklul mu'in, adapun makan untuk sebatas menolong di ateueh ibadat, menjadi kuat dalam beribadat, fahuwa matlub. Maka dianya itu dianjurkan lebih-lebih idza kana bi qasdit taqwa ala ta'at, apabila ada dengan kasad tujuan untuk taqawi, untuk menguatkan di ateueh taat. Qala ta'ala, firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Wahai orang-orang yang beriman, makan kamu daripada yang baik-baik dan beramallah amal yang saleh. Ini menunjukkan kon geularang makan, nyang geularang syaba', nyang geularang troe, nyang gara-gara troe memberatkan tubuh menjadi penghalang untuk menghasilkan ilmu dan amal. Fala yanbaghi lil akil, maka meunyoe meunan geucok simpulan lé Teungku dalam, tidak sepatutnya bagi orang yang makan ay yastarsil fit ta'am, bahwa melepas kendali, istirsal. Istirsal nyan peuleueh droe hana rem meubacut. Ha, tidak sepatutnya bagi orang yang makan bahwa melepas kendali pada makan akan sebagai lepas kendali binatang. Lagée binatang hana rem-rem. Meunan cit daripada makanan nyoe hana rem-rem, rak-rak mutah baru piôh. Summa bal yanbaghi annahu yazinuhu bimizani syar'i, sepatutnya bahwa mengukur akannya makan nyan dengan ukuran syarak. Di cara makan na timbangan droe, na prosedur droe, lagée prosedur nyang ka geuatô lé syarak. Iban prosedur nyan, wa sahha, dan sahihlah bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, berkata ya Nabi, "Ma mala'a ibnu Adam wi'aa syarran min batnih, hasaba ibnu Adam luqaimat yuqimna sulbah." Tidak memenuhi oleh ibnu Adam akan saboh wadah yang lebih buruk daripada perutnya. Peue-peue nyang tapasoe lam plôk nyang leubeh brôk nyoe tapasoe lam plôk pruet. Tapasoe harta, takubah harta lam peti, takubah perhiasan dalam peti, masih lebih mending ketimbang takubah makanan, sie leumo, ingkeut, bu, kueh, boh kayèe, boh iték, meusaho keunan lam wi'a yang bernama butnun, perut. Ka teubiet ék, naudzubillah bèk. Jadi, peugah Nabi, "Ma mala'a ibnu Adam wi'aan syarran min batnih." Leubeh brôk wadah nyang taisi daripada perut ketimbang wadah-wadah yang lain. Hasaba ibnu Adam luqaimat, cukuplah aneuk Adam beberapa suap, yuqimna sulbah, yang menegakkan ianya suap akan sulbinya. Di pajoh makanan bèk le that, kadar untuk menguatkan badan. Fa in kana wala budda, jika ada ianya ibnu Adam tidak boleh tidak mesti makan, fa sulusun li ta'amih, maka sepertiga untuk makan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk nafah. Bèk hak jatah-jatah nafah tacok untuk makanan, sehingga hana pat idup nafah lé. Ha, jadi, tuboh pruet tanyoe nyan geubagi lhèe, seupeulhèe keu makanan, seupeulhèe keu minuman, seupeulhèe keu nafah. Laén tidak perlu nafah mantong lam normal, bèk sampai nafah ka lagèe ureueng ipeulét lé bui. Ha, wa qalu, dan berkatalah mereka itu ureueng arif, "La tadkhulul hikmah ma'idah muli'at ta'aman." Tidak akan masuk hikmat dalam perut yang telah dipenuhi makanan. Nyoe pruet tanyoe ka taisi ngon makanan nyang hana meudapat hikmah. Hikmah nyoe ileumèe rahasia nyang geubi lé Allah, nyang geubi yu'til hikmata man yasya, di keu ureueng nyang keuheundak lé Allah hana geubi keu barang gasoe. Nyang keu ureueng-ureueng nyang pruet seuring meuasoe, nyang hana meurumpok hikmah. Wa man qalla akluh qalla syarbuh. Ureueng nyang dit makan, dit minum, fa khaffa naumuh, maka ringan teungeut. Hana geuhon teudaéh. Ha, mudah untuk tabeudôh. Mudah untuk tabeudôh dan ibadat malam. Fa zahara barakatu umrih, nyan baru zahir keberkatan umur. Jadi, meunyoe ureueng tanyong, kiban cara supaya udép geutanyoe, umu tanyoe beureukat, kunci beureukat umu bèk le pajoh makanan. Tengok balik, kita le undangan ata sagoe, beureukat that. Beureukat that ata sagoe nyang undang, beureukat that peuet pajoh mangat sabe. Tengok balik. Ha, kon beureukat gara-gara peuet pajoh mangat sabe. Beureukat umur ngon dit makan dan dit minum yang berimbas kepada sedikit tidur. Sedikit tidur le ibadat. Nyan nyang umur barakah. Wa man kasura mat'amuh qalla tafakkuruh wa qasa qalbuh. Ha, dan ureueng nyang le that makan minum, sedikit seumiké. Nyang buat seumiké sabab han nyang iduek teungeut keuh. Lam ulèe geuéh saja. Ha, teungeut bajôh bu ka seumeungeut. Sambung-sambung tu, seumeungeut. Muttasil seumeungeut. Jadi, meunyoe le pajoh makanan, dit seumiké. Ha, meurumpok seumiké teupeu. Watèe tanyoe hana tafakkur, qasa qalbuh, kreueh até. Watèe ka kreueh até, enteuk ka beu-o ibadat, hana mudah tateurimong naseuhat, mudah untuk berbuat maksiat, mudah untuk mengumbar hawa nafsu dan syahwat. Nyan efek jih. Wa syaba' bid'atun zaharat ba'dal qarnil awal. Troe adalah bid'ah yang muncul oleh abad pertama. Ya, bid'ah-bid'ah yang lain mungkin muncul abad ke-8, abad ke-10, abad ke-12. Tapi troe nyan bid'ah pertama yang muncul oleh abad pertama. Justru di kalangan Salafi Wahabi tidak pernah membahas bid'ah yang namanya kenyang. Ha, malah taeu di Arab sendiri, ureueng Salafi sendiri bak pajoh makanan hana ikut sunnah. Ha, jadi, troe nyan bid'ah jih. Peue bid'ah tarawih 20 toe? Troe juga bid'ah. Pajoh makanan lam talam, pajoh bu saboh-saboh. Uroe keunan saboh-saboh talam raya, kaméng-kaméng, sie-sie, pha-pha, culok keunan, nyan bid'ah cit. Pajoh bu meucaluk-caluk ramé-ramé nyan na peubuet Nabi, tapi kon dum-dum nan le. Pajoh bu tabak punoh, kaméng-kaméng buduek keunan. Nyan bid'ah zaharat ba'dal qarnil awal. Nah, abad pertama ka terjadi bid'ah. Kan. Kemudian qauluhu laqad ra'aitu nabiyakum sallallahu alaihi wasallam wa ma yajidu minad dakkal ma yamla'u batnah. Maksud jih, wallahi laqad ra'aitu nabiyakum. Demi Allah, aku sungguh melihat nabi kalian tidak memperdapat daripada dakal. Dakalnya radi' tamar, ma yamla'u batnah, barang yang mengisi akan perutnya Nabi. Alasan Nabi hana neupeurdapat tamar kan karena watée nyan hana ipeubloe tamar di Madinah. Padahal Madinah terkenal dengan kota penghasil kurma. Li'iradihi anid dunya wa ma fiha, nyan alasan Nabi. Karena berpaling Nabi daripada dunia dan apa yang ada dalam dunia. Wa iqbalihi, dan menghadap Nabi di hari akhirat. Wa adhafan Nabi ilal mukhatabin, ha, dan geuidhafah lé Nu'man bin Bashir kalimat Nabi kepada mukhatab. Ha, ra'aitu nabiyakum, pokoknya kan Nabi keuh, nabiyakum. Nyang geuidhafah kalimat Nabi kepada mukhatabin untuk isyarah ila annahu yalzamuhum iqtida bihi, kepada bahwa sungguh mereka itu lazim akan mereka itu ikut dengan Nabi dan berjalan di atas tarikat Nabi pada tidak melihat kepada dunia, artinya kepada nikmat dunia dan perhiasan dunia, dan gemar pada qanaah daripada dunia, beugalak keu qanaah. Maka geupeudaleh keu nabi kalian, lheueh gobnyan nabi geucit, ha. Lagée takheun nyoe gurée awak droen hana gobnyan, peue takheun gurée awak droen. Peue gobnyan kheun gurée, gurée geucit. Ha. Takheun gurée awak droen, sama dengan harôh jih droen ikot lagée gurée, bék neumenyalahi. Nyang meunan cit, nabi awak droen hana lagoe pajoh makanan lagée nyan. Malah kadang-kadang meukurma brok untuk sekedar mengisi perut, hana. Jadi geuidhafah kepada mukhatab untuk mengisyarah kepada seharôh jih ikot lagée Nabi. Kemudian, na sambungan lom, ha, nyoe peureulée kita baca supaya geutanyoe kadang-kadang watée lam kondisi singoh soe tuoh saboh saat hana makanan, ekonomi teuleumah, hana peue tapajoh, ingat bahwa deuk nyan adalah sunnah Nabi. Jadi nyan menjadi motivasi dan penguat geutanyoe dalam menghadapi lapar. Dan nyoe adalah salah saboh metode diet yang sunnah. Ha, Di diet sunnah kan jeuet slimming tea, kan jeuet susu herbal, kan nyan diet sunnah. Nyan diet bid'ah nyan. Program ikut program diet dengan minum susu herbal yang produksi lé kafirin, tamong keunoe, nyan kata Amerika, susu herbal, hai, jeuet, jeuet baju, na masalah. Wajib beuteupeue nyan program diet bid'ah. Diet sunnah itu tahanlah, tahan lapar. Kon minum susu herbal. Ipeungeut lé awak meukat nyan, meukat nyan mita péng jih, kok le rumpok untông. Nyoe bloe lé. Jadi tajép kon pijut lemah teumbon. Nam peungeut. Dalam sabit lam Musnad Ibnu Haras, riwayat daripada Anas, bahwa sungguh Fatimah datang membawa oleh Fatimah bikisrah khubzin ilal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Membawa oleh Siti Fatimah dengan sepotong kisrahan, pecahan atau potong, sebuah potong roti kepada Nabi pilihan, yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka berkata Nabi, "Ma hadhihi?" Apa ini, wahai Fatimah? Qalat, berkata Fatimah, "Qursun khabattuhu." Qursun nyan benda yang bulat lagée buleuen purnama nyang qursun kan. Ruti canée, ruti canée nyoe bayang. Ruti canée kan bulat. Mana cit ureuëng peugah peuet sagoe. Nyang hakikat ruti canée bulat ni. Ha, geukheun qursun, geukheun qursun karena bulat lagée buleuen. Qursun, ha, saboh ruti nyang bulat, khabattuhu, nyang ulôn peugét keu ruti akannya qursun. Falam tatib nafsi hatta ataituka bihadzi. Maka tidak merasa enak diriku sehingga aku bawa akan engkau, wahai ayahanda, bihadhihi, dengan ini sepotong roti. Jadi geutanyong lé Nabi bak Fatimah, "Peue nyan?" "Hai, ruti nyang lôn peugét bunoe." "Ha, mangat até, hai theun até lôn hana lôn intat keudroe." Wa qala, maka jaweueb Nabi, "Ama innahu awwalu ta'am dakhala fama abika mundhu salasata ayyam." Ama lil istiftah, ketahui olehmu, bermakna i'lam. Ama, ketahui olehmu, sungguhnya roti yang engkau kasih, wahai Fatimah, awal-awal makanan yang masuk mulut ayah engkau semenjak 3 hari. Di ka lhée uroe Nabi ternyata hana neupajoh sapeue. Kemudian diriwayatkan daripada Aisyah, annaha, bahwa sungguh Fatimah berkata, ia lam yashba sallallahu alaihi wasallam qattun. Kita baca lé nyang klik tu. Tanyong le that tapajoh makanan, droe kadang-kadang hantom pernah tarasa deuk. Rasulullah kiban geurasa deuk. Mudah-mudahan uroe akhirat teungoh tanyong meurumpok pajoh makanan serta Rasul. Gara-gara sering that tapajoh makanan droe di donya, uroe akhirat tanyong hana meusapat ngon Nabi. Karena ka sering that droe di donya. Payah taikot, tajadikan Rasul sebagai figur tanyoe. Bék taikot ureuëng laén sebagai figur dan suri tauladan, tapi Nabi hantom pernah taikot. Pajoh makanan le that tanyoe taikot, tapeuturot hawa nafsu dan syahwat. Padahai dalam kitab salah saboh cara untuk menghafal ilmu, saat tapajoh makanan, bék kasat untuk syahwat, tapi kasat untuk mangat kuat dalam beribadat. Di Nabi neupajoh makanan trok lhée uroe hana neupajoh sapeue, sampai na intat makanan lé Aisyah. Qalat, berkata Aisyah, "Lam yashba," hana pernah merasa kenyang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "wa ma kana yas'al ahlahu ta'aman," dan Nabi tidak pernah menanyakan akan keluarganya akan makanan. "Wala yashtahi," Nabi tidak pernah berhasrat kepada makanan. "In at'amuhu akala," jika keluarga memberi Nabi makanan, akala, Nabi makan. "Wa ma at'amuhu qabila," dan apa yang diberikan oleh keluarga, Nabi menerima. "Wa ma saqahu syariba," dan apa yang diberikan minuman, Nabi minum. Jadi Nabi hantom protes makanan. Tanyoe siuroe teutabôh hana paih makanan, kureueng sira bacut, beulangon-beulangon dalam kop. Inong-inong di dapoh. Tapi Nabi peue nyang geujok lé keuluwarga, nyan geupajoh. Nyang na geujok geupajoh, peue nyang geujok geuteurimong, nyang na geubri minuman geujieb, nyang hana ka keu puasa. Wa dzalika kulluhu rif'ah bi maqamihi syarif wa ziyadah fi ulumi qadrihi al-munif. Semua itu adalah ketinggian pada makam Nabi yang mulia dan tambahan pada ketinggian kadar Nabi, nilai Nabi al-Munif yang agung. Wa ibrah liman ba'dah, dan semoga menjadi iktibar bagi orang-orang sesudah Nabi daripada para khalifah dan para raja-raja. Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun. Yang demikian itu menjadi pelajaran mauizah bagi orang yang memiliki mata hati, memiliki akal. Wa alqas sam'a wa huwa syahid, ataupun orang yang alqas sam'a, alqas sam'a nyan istama'al wa'da makna jih. Nyan ayat Quran. menjadi iktibar bagi orang yang memiliki mata hati, atau alqa sam'a, atau mendengar pelajaran, wa huwa syahid, dan orang tersebut menghadiri hati. Mana syahidun hadirun bil qalbi. Watée tadeungoe pelajaran, tapeuhadir lam até, bék meudeungoe iteubiet itamong rot punyueng uneun, iteubiet rot punyueng wie, hana tapasoe lam até teuh. Wa qad inqasaman nas ba'dahu, dan meubagi manusia óh lheueh hana lé Nabi peuet boh macam model ureuëng watée hana lé Nabi. Peutama, qismun lam yurid dunya wa lam turidhu. Peutama, model peutama hana geuiradah donya dan donya hana iradah gobnyan. Gobnyan hana meuheuet keu donya, donya pih han ilét gobnyan. Teucontoh lagée As-Siddiq radhiyallahu an, Abu Bakar Siddiq. Nyan model manusia nyang hana berkehendak keu donya dan donya pun hana diinginkan keu gobnyan. Pi full gobnyan maksimal keu akhirat. Wa qismun, pembahagian kedua, lam yurid dunya wa aradathu, kal Faruq. Hana geuiradah donya, tapi donya iradah keu gobnyan lagée Al-Faruq, yaitu Umar bin Khattab. Umar bin Khattab nyan tipe model gobnyan hana heuet keupada donya, tapi donya ilét gobnyan. Gobnyan na harta, ilét gobnyan lé harta, tapi gobnyan hana meuheuet keu donya, hana terikat dengan donya. Nyoe Abu Bakar Siddiq nyan udeb lam keuadaan fakir, bina harta geuseudeukah mandum. Wa qismun aradaha, dan saboh pembahagian nyang laén geuiradah akan donya, wa aradathu, dan donya pih iradah gobnyan. Gobnyan meuheuet keu donya, donya meuheuet keu gobnyan. Lagée contoh khalifah-khalifah Bani Umayyah dan khalifah Bani Abbas. Para raja-raja óh lheueh hana lé Nabi, baik dinasti Abbasiyah maupun dinasti Umayyah, banmandum lam keuadaan kaya raya raja nyan. Nyan raja-raja tipe manusia nyang iradah donya dan donya pih iradah gobnyan. Keucuali dari Khalifah Bani Umayyah, sidroe sagai khalifah nyang hana iradah donya, yaitu Umar bin Abdul Aziz. Yang terkenal dengan khalifah yang cukup adil. Wa qismun, dan pembahagian terakhir manusia óh lheueh hana lé Nabi, aradaha wa lam turidhu. Gobnyan geuiradah donya, tapi donya han item seutôt gobnyan. Nyan cukup jai. Lagée contoh, man afqarahullah, ureuëng nyang geupeufakir udeb lam donya lé Allah. Gobnyan cukup meuheuet keu donya, dan geuiradah gob lileh ibabah, tapi donya han item seutôt tajang nyan. Nyan teusiksa lom udeb teuma meunan, sabab meuheuet. Meuheuet keu donya, tapi donya han item seutôt tanyoe. Hawa ata nyang na bak gob, tapi han item na ata nyan bak tanyoe. Nyan cukup sakét lam udeb. Wamtahanahu bijam'iha, dan geuuji, geucuba, geuimtihan, geubri ujian lé Allah akan ureuëng model meunan deungon meuhimpon donya. Hék geupeusaho lé donya gadôh lé, geupeusaho lé donya gadôh lé. Macam cara geumita cara untuk meuhimpon donya, tapi donya teutap han meusapat bak nyan. Ka teubiet luwa lom. Lanjut Imam Tirmizi, hadatsana, memberi hadis akan kami oleh Harun ibnu Ishaq Al-Hamdani. Kata Ibnu Ishaq, hadatsana Abdah, memberi hadis akan kami oleh Abdah. Abdah mengambil daripada Hisham ibnu Urwah. Hisham ibnu Urwah mengambil daripada bapaknya, yaitu Urwah. Urwah mengambil pada Aisyah, qalat, berkata Aisyah, "Kunna ala Muhammad namkusu syahran ma nastauqidu binarin." Adalah kami keluarga Muhammad namkusu syahran. Kami berdiam di rumah selama 1 bulan. Ma nastauqidu binarin. Tidak pernah kami menyalakan dengan api. Di dalam riwayat lain geupeugah lé Aisyah bahwa trok sibuleuen peunoh kadang-kadang kamoe keluarga Nabi hantom pernah meupeudeb apui. Itu apui-apui rukok meurumpok peudeb, kon apui kompor. Di keluarga Nabi meuapui kompor han meurumpok peudeb. In huwa illa tamar wal ma. Tidak dia nya makanan nyang geupajoh lé Nabi, huwa iwo bata'am. Tidak dia nya makanan kami illa tamar wal ma, kecuali kurma dan air. Kurma ngon ie hana meutanggong pih. Nyang biôh makanan hana seuuem lé, hai dah pajoh. Nabi meupeuseuuem meukeupon tan. Kurma, nyang bi kurma-kurma kualitas rendah, alian tamar. Ie, ngon ie, ie lupi meunan tan. Ka, kemudian lanjut lom, hadatsana, berkata Imam Tirmizi, memberi hadis akan kami oleh Abdullah bin Abi Ziyad, kata Abdullah memberi hadis akan kami oleh Sayyar. Kata Sayyar memberi hadis akan kami oleh Sahal bin Aslam. Sahal bin Aslam mengambil daripada Yazid bin Abi Mansur. Yazid bin Abi Mansur mengambil daripada Anas. Anas mengambil daripada Abi Talhah. Berkata Abi Talhah, "Syakauna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-ju'." Kami melapor atau mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan rasa lapar. Wa rafa'na an butunina an hajarin hajarin. Dan kami tunjukkan, mengangkat baju, maksudnya menunjukkan daripada perut kami daripada satu batu. Hajarin hajarin, hajarin kedua untuk taukid. Jadi Abi Talhah geujak bak Rasul, geujak mengadu, geujak curhat rasa lapar nyang geurasakan. Trok keudeh geupeuleumah lom bak Rasul, ka geuikat batée bak pruet, saking deuh that, bak geubeuteun deuk geuikat batée bak pruet. Farafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an butnihi an hajaraini. Maka geutunjukkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada perutnya, daripada dua biji batu. Lé Abi Talhah sineuk batée geuikat bak pruet, tapi Nabi dua neuk. Ternyata Nabi leubeh brat lom merasa lapar daripada Abi Talhah. Makna rafa'na, kasyafna siyabana an butunina. Kami nampakkan, kami singkap akan kain baju kami daripada perut kami. Ha, geusilak bajée, ka deuh meuikat bak pruet aneuk batée. Ternyata Nabi kon sineuk, dua neuk meuikat, leubeh brat deuk Nabi lom. Manyang nyan saboh kekurangan, takot teuk na pertanyaan, ni dalam na jawaban, bak qauluhu wa rafa'na an butunina an hajarin hajarin. Baréh kira-kira na lapan boh baréh u yup. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyaddahum ju'an wa riyadhatan. Maka adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yang paling berat dari mereka itu, ureuëng mukmin bak watée nyan nisbah deuk dan riyadhah dalam melatih jiwa riyadhah. Wa hadza, bermula ini, kondisi Nabi lam keadaan berat that deuk, mengkehendaki annahu kana yata'allam minal ju'. Ada Nabi merasa sakit, perih daripada rasa lapar. Wa huwa la naqsa fihi. Merasa sakit Nabi karena mengalami perih dalam menahan lapar, itu bukan satu kekurangan pada Nabi. Karena ju', karena rasa lapar sebagaimana ketinggalan penyakit-penyakit lain yang tahullu menimpa dengan badan, wa hiya jaizah alal anbiya. Dianya penyakit-penyakit termasuk rasa lapar unoe, perih dalam menahan lapar, itu boleh di atas para nabi, kon sesaboh hal yang mustahil. Ma'a salamati qulubihim, beserta selamat até mereka. Nyoe deuk bak geutanyoe hana selamat até, até geutanyoe terikat dengan mata benda dunia, terikat dengan ureuëng nyang tem bi makanan. Tapi rasul dan para anbiya, walau deuk ureuëng nyan selamat até. Ha, cuman na sebahagian ulama laén lom pendapat, wa khalafa ba'duhum, mukhalafah li ba'duhum, wa qala, berkata ianya ba'duhum, kana la yata'allam minal ju'. Ada rasul hana trok bak tingkat merasa perih daripada lapar. Rasul lapar tapi hana merasa perih. Sebahagian pendapat iaitu bunoe, rasul lapar trok bak tingkat perih, dan perih nyan saboh penyakit. Sebagaimana penyakit laén jeuet bak Nabi, penyakit rasa perih ketika lapar pun boleh na. Tapi na sebahagian ulama geupeugah, deuk na bak Nabi, tapi hana trok bak tingkat perih. Li'annahu kana yabitu inda rabbih, karena ureuëng nyang ka trok tingkat rasul, yabitu, ureuëng nyan bermalam di sisi Tuhan. Artinya ketika tidur di waktu malam, dalam keadaan iktimad dan yakin kepada Tuhan, yut'imuhu wa yusqih. Tuhan yang memberi makan dan memberi minum. Artinya, yabitu musyahidan li rabbih yu'tihi quwwatat ta'im wa syarib. Geubeurmalam ureuëng nyan lam keuadaan geumusyahadah Tuhan, geubi makan lé Tuhan ureuëng nyan keukuatan lagée ta'im wa syarib. Keukuatan lagée keukuatan ureuëng nyang na pajoh makanan dan ureuëng minuman. Hai meudum tingkat wali mantong na geukheun troe ngon geupajoh kalimat. Peulom tingkat nabi, nyan maksud inoe neupeugah. Nyan peundapat ba'dhuhum. Di peundapat ba'dhuhum, Nabi na deuk dan grah, tapi hana trok bak tingkat meurasa peurih. Sabab ureuëng nyan geumusyahadah Tuhan. Watée geumusyahadah Tuhan, geubi keukuatan musyahadah Tuhan nyan lagée keukuatan ureuëng nyang pajoh makan dan minum. Atau meunyoe bak istilah para wali biasa kheun ka geupajoh kalimat, ka troe ngon geupajoh kalimat. Sabab nyang bi troe, nyang bi deuk, nyang bi puléh grah, nyang bi grah Allah. Allah jeuet geubi puléh grah, puléh deuk, geubi troe deungon seulaén makan dan minum. Nyan ada dua pendapat, tapi pendapat pertama bunoe, trok bak tingkat peurih ju, dah hana jeuet keu saboh kekurangan nyan, sabab peurih nyan kan penyakit, sama lagée penyakit-penyakit laén jeuet na bak Nabi. Ha, kan. Di luar alam, haddatsana Abdullah bin Abi Ziyad. Berkata Imam Tirmizi, memberi hadis akan kami oleh Abdullah bin Abi Ziyad. Oh, kali mana? Qala Abu Isa, berkata Abu Isa, Abu Isa nyoe kunyah Imam Tirmizi. Berkata Abu Isa, pengarang kitab Syama'il, "Hadza hadisun gharib." Ini hadis yang diriwayat oleh Abi Talhah tadi, yang mana beliau mengadu tentang rasa lapar kepada Rasulullah. Ternyata Rasulullah lebih lapar daripada Abi Talhah. Hadis gharib. Mana hadis gharib? Ma rawa rawin faqat, hadis yang diriwayat oleh satu perawi sahaja. Min hadisi Abi Talha. Hadis ini hadis gharib daripada hadis riwayat Abi Talha. La na'rifu illa min hadzal wajhi. Tidak kami kenal akan hadis tersebut kecuali daripada ini tariq. Wajah yang disebut dalam ulumul hadis yang mana jih tariq, jalur. Jadi kamoe hana meuteupeue bahwa na riwayat hadis nyan rot jalur yang lain kecuali rot jalur Abi Talhah tok. Maka kana tok rot jalur Abi Talhah, sidroe sagai perawi, maka kheun gharib. Rawa rawin faqat, mana sidroe perawi. Kon Abi Talhah tok, hana ureueng laén, kiban cara trok bak tanyoe. Mana jih lam setiap saboh tabaqah, lam setiap saboh generasi, sidroe perawi. Generasi sahabi Abi Talhah tok. Generasi tabi'in enteuk soe yub Abi Talhah bunoe? Yazid bin Abi Mansur, daripada Anas, daripada Abi Talha. Anas nyan meunyoe Anas bin Malik, sahabi cit. Bak sahabi jeuet riwayat daripada sahabi nyang laén. Bak gohlom teuntèe mandum sahabi na geudeungoe hadis daripada Nabi. Bisa jadi enteuk riwayat bak ngon. Maka lam ulumul hadis na istilah riwayatul aqran ni. Riwayat bak ngon. Na riwayat asaghir anil akabir, na akabir anil asaghir, le that model-model metode riwayat hadis. Jadi, geupeugah lé Abu Isa, yaitu Imam Tirmizi, hadis tersebut ilikot bunoe hadis gharib yang diriwayat oleh hanya satu orang dalam setiap tabaqah, tidak lebih, dan kami tidak mengenal hadis tersebut kecuali pada ini wajah Abi Talha. Mana ini wajah Abi Talha, ini jalur atau tariq Abi Talha. Wa ma'na qaulihi wa rafa'na an butunina an hajarin hajarin, qala kana ahaduhum yashuddu fi butni al-hajar minal juhdi wa dha'fi alladhi bihi minal ju'. Peue maksud geuangkat, geunampakkan bak pruet na terikat batèe? Qala, berkata Abu Isa, kana ahaduhum, adalah salah satu mereka itu, para sahabat, yashuddu fi butni al-hajar, mengikat pada perutnya akan batu, minal juhdi, karena kepayahan dan kelemahan, alladzi bihi minal ju'. Kelemahan alladzi yang ada dengannya salah satu mereka. Pane kelemahan nyan timbul daripada kelaparan. Jadi karena brat that deuk sehingga leumoh dan payah, masyakkah, juhdi nyan masyakkah atau kepayahan. Sehingga geuikat teuk pruet. Mangat kuat geubacut. Ha. Geuikat pruet dengan aneuk batèe. Nyan maksud geuangkat daripada pruet bunoe an hajarin hajarin. Maksud an hajarin hajarin kon iteubiet aneuk batèe lam pruet. Neupeugah geuikat bak pruet aneuk batèe karena kepayahan dan kelemahan yang dirasakan akibat kelaparan. Berkata Imam Tirmizi, memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Ismail. Kata Muhammad, memberi hadis akan kami oleh Adam bin Abi Iyas. Kata Adam, memberi hadis akan kami oleh Syaiban Abu Muawiyah. Syaiban nyan lah ayah daripada Muawiyah. Berkata Syaiban, memberi hadis akan kami oleh Abdul Malik bin Umair. Abdul Malik bin Umair mengambil daripada riwayat Abi Salamah ibnu Abdul Rahman. Abi Salamah mengambil daripada Abi Hurairah. Berkata Abi Hurairah, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sa'atin la yakhruju fiha wa la yalqahu fiha ahadun. Wa atahu Abu Bakar wa qala, "Ma ja'a bik ya Aba Bakrin?" Qala, "Kharajtu alqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa anzuru fi wajhihi wa taslim alaih, falam yalbas an ja'a Umar." Fa qala, "Ma ja'a bik ya Umar?" Qala, "Al-ju' ya Rasulullah." Qala sallallahu alaihi wasallam, "Wa ana qad wajadtu ba'da dzalik." Fantalaqu ila manzil Abil Haisam bin Taihan Al-Ansari, wa kana rajulan kasiran nakhli wasy-sya', wa lam yakul lahu khadam. Geupeugah lé Abu Hurairah, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sa'atin, pada satu waktu yang tidak pernah keluar Rasul dalamnya waktu. Wala yalqa fiha ahadun, dan tidak menemui akannya Rasul dalamnya waktu oleh seseorang. Bak saboh watèe Rasul pernah neuteubiet bak saboh jeuem, bak saboh saah nyang hana biasa Rasul neuteubiet bak jeuem nyan. Dan hana biasa bak jeuem nyan ureueng nyang meurumpok ngon Rasul. Mungkin watèe jadual Rasul ka makruf bak watèe nyan. Seunduek saat bertamu ka makruf poh padum. Rasul biasa neuteubiet luwa poh padum. Tapi bak saboh malam pernah Rasul neuteubiet kon lagèe biasa. Nyang mana bak watèe nyan hana meusidroe ureuëng pun nyang menemui ngon Rasul. Maka karena saking penasaran oleh Abu Bakar, fa atahu Abu Bakar. Maka menemui, menjumpai akannya Rasul oleh Abu Bakar. Faqala, maka berkata Rasul, "Ma ja'a bika ya Aba Bakrin?" Apa yang mendatangi dengan engkau, wahai Aba Bakar? Makna jih, mengapa engkau datang? Pakon ngon teubiet na. Jadi, Abu Bakar gohlom sempat geutanyong bak Rasul, awai Rasul teumanyong bak Abu Bakar. Pakon neuteubiet malam-malam? Padahai Abu Bakar nak tanyong Rasul. Qala, jaweueb Abu Bakar, "Kharajtu alqa Rasulullah." Lôn teubiet untuk lôn meurumpok Rasulullah. Wa anzur fi wajhih, dan sekadar untuk memandang pada wajahnya Rasul. Wa taslim alaih, dan jak bi saleuem ateueh Rasul. Nah, hana peue laén, teubiet lé droeneuh. Jak bi saleuem, jak pandang wajah droeneuh. Deungon nyan troe, panjang wajah Rasul, tuwoe keu makanan. Ilaa Rasul meu'èh taduek lam majlis Abi Umar mantong, mungkin droe hana pernah neurasa, karena hana tom neuikot. Ha, lôn mantong nyang ka sering ikot-ikot, hana deuk teuh. Meunan habéh majlis teuingat laju keubu. Ha, bunoe hana teuingat di keubu, tuwoe teuh tapandang wajah gobnyan mantong. Gobnyan ureuëng biasa-biasa, hai hana tampan that. Tapi karena ureuëng yang memiliki nur, wajah yang memiliki cahaya, munawwar. Jadi karena wajah yang memiliki cahaya, walau ureuëng kadang kulét itam, walau ureuëng kadang hana handsome, hana ganteng, tapi karena wajah munawwar, memiliki cahaya Allah, memiliki cahaya yang geubri lé Allah lam wajah gobnyan, na nur, na darah Nabi lam tuboh gobnyan, na rasa, peurokon kenikmatan tersendiri, tapandang wajah mantong, teuingat teuh keu Allah, tapandang wajah mantong, luwat teuh keu donya, meunan langsang peurasaan. Walaupun lheueh nyan kadang-kadang teuingat teuh lom keu donya. Walaupun lheueh nyan kadang-kadang ka meurideuk teuh, bunoe teuh taduek inan tuwoe teuh keu makanan. Sabab meunyoe taikot majlis ureuëng nyan treb-treb that, nyoe pajoh bu rata-rata lheueh majlis. Nyan meunyoe tajak bak majlis gohlom maghrib, nyoe hana sempat tapajoh sapu atau tuwoe tamé kueh, ka keuh teungoh 10 atau 10 malam baru na bu. Ha, meunyoe tanyoe biasa makanan teupat watée, deuk teuh. Tapi nyoe teungoh na majlis, hana teuingat teuh keu makanan tuwoe. Lheueh nyan baru teuingat teuh. Baru meuraba pruet ma ka deuk teuh, pajoh na lé makanan lom. Nyang bunoe hana teuingat, nyan dum reutak Abi Umar pulang keu meunyoe Rasul. Ha, ni ka wajar na geuseuôt lé Abu Bakar, "Kharajtu alqa Rasulullah wa anzur fi wajhihi wa taslim alaih." Falam yalbas, maka tidak begitu lama, lam yalbas tidak berdiam ni. Nyang terjemahan bebas jih, tak lama selepas itu. Falam yalbas, maka tak lama selepas itu bahwa datanglah Saidina Umar. Teungoh ngobrol-ngobrol Abu Bakar ngon Rasulullah, tiba-tiba ka teubiet Saidina Umar. Faqala, maka berkata Rasul, "Ma jaa bika ya Umar?" Ha, apa yang menyebabkan engkau datang atau engkau keluar, wahai Umar? Qala, Saidina Umar bai terus terang. Terus terang, hana geusöm bacut. Faqala, geuseuôt lé Saidina Umar, "Al-ju' ya Rasulullah, deuk that, wahai Rasulullah." Ha, jadi penyebab geuteubiet Saidina Umar karena rasa lapar. Nyoe Abu Bakar walau rasa lapar geualami cit, tapi geusöm, han geupeugah karena rasa lapar. Geupeugah, "Hai lôn teubiet lé droeneuh, lôn meurumpok ngon droeneuh, wahai Rasulullah, lôn bi saleuem." Saidina Umar na gena ju. Pakon teubiet, wahai Umar? Deuk that keuh. Qala sallallahu alaihi wasallam, jaweueb Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ana qad wajadtu ba'da dzalik." Lôn sungguh lôn dapati akan sebahagian demikian. Makna jih peue? Nyang geurasakan lé Saidina Umar yaitu rasa lapar, lôn rasakan cit, kheun Nabi. Ternyata Nabi juga dalam kondisi lapar. Jadi sama-sama man lhèe dalam kondisi lapar. Cuma beda Said Abu Bakar han geupeugah terus terang, karena untuk geusöm. Saidina Umar hana söm-söm lagèe na cuma. Kemudian, "Fantalaqu ila manzil." Maka berangkat mereka itu semua, yaitu Nabi, Abu Bakar dan Saidina Umar, menuju kepada rumah Abi Haisam bin Taihan. Abi Haisam bin Taihan Al-Ansari yang nisbah kepada Ansari, berarti penduduk asli Madinah yang menerima Rasul ketika hijrah u Madinah. Wa kana, dan ada Abi Haisam bin Taihan, rajulan kasiran nakhli, sidroe ureuëng agam nyang le that kurma, wasyah dan kambing. Nyan le that ternak, kambing dan na keubun kurma. Walam yakun lahu khadam, dan tidak ada baginya Abi Haisam pembantu. Nyoe geuceurita lam hadis hana pembantu, sabab ukeue teuk na geupeugah, watèe trok u rumoh Abi Haisam, hana gobnyan i rumoh, ka leupah teubiet. Ha, di mangat Munasabat cerita. Pakon gét teubiet hana geuyue bak gob. Biasa ureueng kaya kan geuduek di rumoh, meunyoe geumiyue na pembantu. Ternyata gobnyan hana pembantu. Falam yajiduhu, maka tidak mendapati oleh mereka itu Nabi, Abu Bakar dan Sayyidina Umar akannya Abi Haisam di rumoh. Faqalu, maka berkata mereka itu li imratihi, bagi istrinya Abi Haisam, "Aina sahibuki?" Di mana suami engkau? Sahib nyan meunyoe bak pasangan suami isteri, meunyoe lakoe geukheun sahib keu peurumoh, nyan makna peurumoh. Nyan peurumoh geukheun sahib, berarti lah lakoe. "Aina sahibuki?" Di mana suami engkau? Kan teman kencan engkau, nah, mana? "Aina sahibuki?" Di mana suami engkau? Faqalat, maka berkata istri Abi Haisam, "Intalaqa yasta'dzibu lanal ma." Suamiku telah pergi keluar, yasta'dzibul ma, mengambil air untuk kami. Yasta'dzib nyan geujak cok ie nyang jernih, ie nyang gleh. Yasta'dzibu lanal ma, ya'ti lana bima'in adzbin min bi'rin, nyan makna dalam. Membawa untuk kami air yang tawar, yang jernih, min bi'rin, daripada sumur. Yasta'dzibul ma, makna geuadheb ie. Intalaqa, telah keluar ianya Abu Haisam, yasta'dzibu lanal ma, mengambil air yang jernih untuk kami. Falam yalbasu, maka tidak lama selepas itu, makna nyoe makna, maka tidak lama selepas itu, anja'a Abul Haisam, bahwa pulanglah Abu Haisam, bikirbah yaz'abuha, dengan membawa satu greba, satu kirbah yang telah dipenuhi ianya Abu Haisam akan dipenuhi air, ianya Abu Haisam akannya greba tersebut. Kirbah nyan kulit domba, kulit domba watée ka lheueh geupinah asoe dan gapah, kan ka tho kreueh lagée model kulit leumo geupeugah keu tambo kan. Geucut lom geuikat, nah, geuikat ingat model panyang ju lagée tah ranseur nan. Lagée tah ranseur ka lheueh tapasoe barang dalam. Enteuk bak intang taku jih nyan geupeugah tutôp, intang taku domba nyan. Geupeugah tutôp, geupeugah nan geupasoe ie. Nyang biasa keu alat untuk mé-mé ie ureueng lam peurantauan nyan, geukheun kirbah. Kirbah meunyoe droeneuh na jak umrah, pernah jak umrah, nyang na pernah dimé bak museum di pinggir kota Makkah, nyang lam museum nyan na nan kirbah. Kirbah keuh untuk pasoe-pasoe ie nyang terbuat dari kulit domba. Jadi, hana treb lheueh geuduek Rasul, Abu Bakar dan Umar di rumoh Abi Haisam, tiba-tiba Abi Haisam geuwoe, nyang watée geuwoe ka geumé saboh kirbah nyang ka peunoh ie. Fawada'aha, maka geuletakkan lé Abi Haisam akannya kirbah tersebut, summa ja'a yaltazim Nabi, kemudian datang ianya Abi Haisam yaltazim, memeluk akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makna yaltazim, yalsaq sadrahu bihi wa yu'aniquhu tabarrukan bihi. Yalsaq, geupeulengket dada Abi Haisam dengan Nabi dan geumu'anakah. Mu'anakahan, cipika-cipiki, cium pipi kanan, cium pipi kiri. Cipika, cium pipi kanan. Cipiki, cium pipi kiri. Ha, dah beutôi, hom. Cipika-cipiki kan. Ya, dan hana jeuet, ha, ngon hana biasa. Tabarukan ngon untuk geucok beureukat. Hana jeuet. Mu'anakah nyan mantong, meusabe keu ngon droe deuh. Nyoe lôn lé ka lôn jeuet. Nyoe lôn nyan dijeuet, seungon dek-dek meurumpok, biasa mu'anakah. Geuyue lam agama nyan, bèk seukeudar umat jaroe tok. Beuna cipika, cipiki. Jameun yoh ubit tapi saleuem mantong malèe. Na peurasaan nyan kah? Ilôn pernah jih mengalami peurasaan nyan. Sehingga ngon ureueng syik mantong malèe that tapi saleuem. Sehingga meunan ureueng syik duek bak ruang tamu, tasé dapu tatamong. Nyoe dah hana göt na. Tapi nyoe tarobah ju bacut, biasa tabri saleuem. Bri saleuem ngon dai meurumpok. Hana meucéh buet watèe acara resmi dai bri saleuem. Watèe pidato bri saleuem. Nyang na pidato hana. Watèe mulod tok bri saleuem, watèe pidato mulod. Ina mulod tapi-tapi man. Jadi beubiasa, bri saleuem beubiasa, mu'anakah beubiasa. Ha, di yaltazim. Maka geukheun multazam. Multazam nyan saboh teumpat antara Hajarul Aswad ngon pintoe Ka'bah. Nyang geutanyoe watèe taék haji, selesai tawaf, geusunatkan geuyue pupok dada bak multazam. Pupok dada di bak multazam, bak bintéh Ka'bah antara pintoe ngon Hajarul Aswad, inan tameulakèe di bak Allah. Nyan termasuk teumpat mustajabah doa. Geukheun multazam karena ureueng diiltizam droe nan dipupok dada. Ka makna yaltazim inoe geupeuluk Rasul, geupupok dada Rasul. Ureueng nyang watèe lôn di Singapura, na ureueng SMS bak lôn, peugah, "Iyue jak com dhoe Abi Umar, han teujeuet, ya teuh. Han tajeuet sabat nyoe hana biasa nyan dan meurasa hana pantas sang keu retak-retak tanyoe kan. Ha, meunyoe ka lheueh peureunah tameugurée meuseu bagot nyan, na peureunah tabeuet meulimong thon dilakée idin tajeuet. Dipeugah lé ureuëng ka lheueh peureunah com bak jidat Habib Umar, lheueh nyan geurasakan keubahgiaan nyang luar biasa. Nyan kadang mungkin bisa jadi sabab jidat nyang selalu bersujud kepada Allah. Kon lagée jidat tanyoe. Han tajeuet nan. Nyoe kamoe nyang kana reuncana, meuseu na meujak Tarim geuteut, talakée beugeukui keu murit. Ban ureuëng peugah, hana meucetak beuet treb nyan. Meunyoe tanyoe ta'alluq até, na murabatah até deungon gobnyan, nyan meunyoe tayue akui sibagai murit, ladôm geuakui walau hanya taikot-ikot pengajian baru sigoe minggu kadang. Jadi beugeukui murit. Nah, dah uroe akhirat singoh kan dah deuh kalon lah. Oh, na ipat na murit ya. Alumni lhée uroe dah. Na alumni sigoe minggu dah. Tengok nyan lagée taharap lah. Empu teunak pikir man. Ka. Jadi yaltazim nyan makna jih, iltizam di geupeulengket dada, peulengket dada ngon dada Rasul, geupeuluk lah nyan basa nyoe. Wa yufaddihi bi abihi wa ummihi. Ha, yufaddi nyan nyang keubiasaan ureuëng Arab, nyan kon adat tanyoe. Yufaddihi makna jih bersedia menjadikan ayah dan ibunya sebagai tebusan. Video YouTube, punan ni, Habib Ali Al-Jufri keunan watée geumeusumpah geupeugah gobnyan kon Syiah. Keunan meusumpah bi abihi wa ummi wa jaddi keunan. Nyang keubiasaan ureuëng Arab meunan, tanyoe hana nyan. Demi mak lôn, yah lôn dan nek lôn. Nah, lôn akan lôn bela ureuëng-ureuëng nyang mengata-ngatain kepada sahabat Rasul. Nyang meunan cit makna yufaddih bi abi wa ummi, geumeusumpah ngon mak dan ngon yah, geujadikan mak dan yah sebagai tebusan untuk membela Rasul. Nyang makna yufaddihi bi abi wa ummi. Nyang hana bak tanyoe, maka jih hana that makruf, nyan keubiasaan ureuëng Arab. Kayue ureuëng Arab le that meusumpah. Jadi datang ianya Abi Haisam memeluk Nabi wa yufaddih dan dijadikan tebusan akannya Nabi dengan bapaknya Abi Haisam dan maknya Abi Haisam. Summa intalaqa bihim, kemudian lheueh meurumpok ngon Abi Haisam, ka peuet droe, Nabi, Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Abi Haisam. Intalaqa bihim, berangkat ianya Abi Haisam dengan mereka itu Nabi, Umar dan Abu Bakar ila hadiqatih, kepada kebunnya Abi Haisam, dipakat jak u lampôh. Fabasata lahum bisatan, maka membentang oleh Abi Haisam untuk mereka itu akan permadani. Trok u lampôh geuleueng permadani. Summa intalaqa ila nakhlah, kemudian menuju ianya Abi Haisam kepada pokok kurma. Faja'a biqinwin, maka membawa ianya Abi Haisam biqinwin dengan satu tandan kurma, saboh umu. Geujak bak-bak, geucok ju saboh umu, geucok saboh umu mantong meukarang-karang nyan, geumé keunan ukeue Nabi, fawada'ahu, maka menaruh, meletakkan ianya Abi Haisam akannya satu tandan kurma tadi. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afala tanakkaita lana min rutabih?" Kenapa tidak engkau pilih, wahai Abi Haisam, untuk kami daripada kurma-kurma yang telah matang? Geumé saboh umu, lam saboh umu nyan keu na nyang ka masak, na nyang gohlom, na nyang mantong agak putéh ka meunan. Saboh umu, nyang namanya saboh umu, hana meusigoe masak jih, dak boh kayèe ureueng gapu. Hana meusigoe masak. Di ndai Nabi pakon han neupot nyang ka matang mantong, geupeu saboh-saboh umu neumé ju keunoe, na nyang mantong putéh-putéh ladôm. Nyang mana afala tanakkaita, tanakkaita takhayyarta dalam makna. Kenapa tidak engkau pilih untuk kami min rutabihi, pada kurma-kurma yang sudah matang? Faqala, maka jawab ianya Abi Haisam, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inni aradtu an takhtaru." Lôn bermaksud bahwa engkau sendiri yang pilih. Bèk lôn piléh lôn, kadang deuek kadang droen, hai Rasul, hawa nyoe kurma nyang mantong muda, hawa kurma nyang putéh. Hawa tarasa mandum, keunan biasa ada nyang meunan penasaran, lagèe ureueng pajoh boh drien. Ka ijok boh drien masak lagèe hawa boh drien putéh. Ha, kiban lé rasa boh drien putéh. Ha, pingin pajoh nyang putéh. Lagèe ureueng hawa boh mamplam. Hawa mamplam nyang ka masak, biasa pajoh. Hawa boh mamplam putéh, ni lah ngon sira dan pliek lom. Ha, laén selera ureueng na sama. Jadi, peugah lé Abi Haisam, "Ban neupiléh keudroe, wahai Rasul, bèk lôn piléh lôn." Bak saboh riwayat, kon takhtaru, takhayyaru. Aradtu an takhtaru atau takhayyaru min rutabih wa busrih. Busrih nyan makna jih kurma yang belum matang. Kurma yang belum matang nyan kheun busrih, busrun. Meunyoe kurma nyang ka matang kheun rutabun. Rutabun dan busrun. Fa akalu wa syaribu min dzalikal ma, maka makan mereka itu semua dan minum mereka itu daripada demikian air, air nyang geupuwoe ngon geuriba meunoe nah. Ha, ie nyang geupuwoe ngon geuriba untuk keu keuluwarga geuh lé Abu Haisam, geujok geujamukan Nabi dan sahabat, ha, geupeugét jamuan keu Nabi dan sahabat dan juga geubi kurma meunoe. Sehingga Nabi dan para sahabat makan dan minum. Wa qala, maka berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hadza walladzi nafsi biyadih minan na'im alladzi tus'aluna anhu yaumal qiyamah." Ini demi jiwa yang bermula jiwa lôn dalam kekuasaannya alladzi, ini dan demi jiwa, demi alladzi, demi Allah yang bermula jiwa lôn itu dalam kekuasaannya alladzi, itu sebahagian daripada nikmat yang akan ditanyakan engkau daripadanya nikmat pada hari kiamat. Di Nabi dinasihat, dari pajoh makanan, kurma dan ie, nyoe termasuk nyang geutanyoe pajoh nyoe termasuk nikmat yang akan geupertanyakan uroe akhirat lé Allah. Pat tacok nikmat nyan, ho tapergunakan, untuk peue tapergunakan. Zillun barid, wa rutabun tayyib, wa ma'un barid. Toh nikmat nyang maksud lé Nabi inan, zillun barid. Pertama, tempat berteduh yang dingin. Ai yub-yub bak kayèe duek, ateueh permadani lam, keu lam seuuem. Wa rutabun tayyib, dan kurma yang baik, yang bagus. Wa ma'un barid, dan ie nyang leupie. Nyan mantong ka lhèe boh nikmat nyan, uroe akhirat tanyong singoh. Peugah hana nikmat lagèe lam udép. Igoe lam uroe iduek, hana tika lom. Ateueh hana gasui. Itanyoe taduek ateueh tika, ateueh permadani lam reului lom. Nyan ka saboh nikmat. Nyan meurumpok rutab nyang gèt lom. Ata dari bak kayèe langsung, boh cong bak. Kon boh yub bak. Ha, nyan ka saboh nikmat, nyan ma'un barid, ie nyang leupie lom. Kon ie seuuem, nyan ka saboh nikmat. Nyan mantong ka lhèe boh nikmat. Maka neupeugah Nabi bunoe, "Hadza walladzi nafsi biyadi minan na'im alladzi tus'aluna anhu yaumal qiyamah." Fantalaqa Abu Haisam, maka berangkat atau beranjak Abu Haisam, liyasna'a lahum ta'aman, untuk membuat bagi mereka itu Nabi dan sahabat akan makanan. Leupah jih hansép ngon geujamu dengan kurma dan minuman tok, Abu Haisam rencana geunak sie kaméng atau geukuah rayeuk. Ha. Wa qala Nabi, maka berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tazbahanna lana dzata darrin." Jangan engkau sembelih bagi kami akan kambing yang mempunyai susu. Oh, bèk tasie nyan nyang mantong na susu, nyan bah jeuet cok susu dan jeuet jieb lé aneuk jih. Sabab meunyoe tasie kaméng nyang teungoh na susu, dua boh rugoe nyan. Pertama rugoe gadôh kaméng, kedua gadôh susu. Nyo kan? Susu nyan ka jeuet manfaat keu ureueng po, jeuet manfaat keu aneuk kaméng. Tapi geuyue sie kaméng gohlom na susu. Nyan ada gadôh kaméng, gadôh asoe tok, hana gadôh susu. Jadi lé Abu Haisam rencana geunak sie kaméng, kaméng nyang teungoh na susu ju geusie, nyang beugöt raya. Wa qala, maka neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tazbahanna lana dzata darrin." Jangan kamu sembelih untuk kami kambing yang memiliki susu. Fadzabaha lahum anakan au jadiyan, maka menyembelih ianya Abi Haisam untuk mereka itu Nabi dan sahabat akan anak ataupun jadiyun. Apa beda anak dan jadiyun? Di dalam nam. Di dalam bak qaulu faqala Nabi la tazbahanna lana dzata darrin. Bari kira-kira keenam uyueb-uyueb nyan. Wal anak bi fathil ain unsal ma'zi laha arba'atun asyhur. Yang betina daripada kambing yang telah berumur 4 bulan. Nyan kheun anak. Kheun anak sace. Wal jadiyu, ha, meunyoe jadiyu, dzakarul ma'zi malam yablugh sanatan. Yang jantan daripada kambing selama tidak mencapai umur 1 tahun. Tidak ada bermakna menyembelih ianya Abi Haisam untuk mereka itu Rasul dan sahabat akan kambing betina yang berumur 4 bulan, atau pada riwayat kan kambing betina umur 4 bulan, kambing jantan yang belum umur 1 tahun. Ha, mana-mana. Tak payah makna. Kita tulis hansip kertas. Fa atahum biha, maka membawa ianya Abi Haisam akan mereka itu Rasul dan sahabat biha dengannya kambing tadi. Ha, fa akalu, maka makan mereka itu Rasul dan sahabat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hal laka khadim?" Apakah kamu, wahai Abi Haisam, ada pembantu? Kalian dempu bubu keudroe. Geujak cok ié geuangkot u rumoh pih keudroe, geusie kaméng pih keudroe, geujak cok kurma saboh umu pih keudroe, geuleueng permadani pih keudroe. Geutanyong lé Nabi, "Hal laka khadim, adakah bagi kamu pembantu?" Qala la, jaweueb Abi Haisam, "Tidak ada." Qala, seuôt Nabi lom, "Fa idza atana sabiyun, apabila datang akan kami oleh tawanan." Artinya, keu mantong na prang, teuntèe namanya peperangan kan na hasil ghanimah. Termasuk lam hasil ghanimah tawanan peperangan yang dijadikan keulamiet. Geupeugah lé Nabi, meunyoe kamoe singoh meurumpok jatah tawanan dari hasil peperangan, nyan maksud idza atana sabiyun, fa'tina, neujak bak kamoe singoh. Ha, geujanji lé Nabi singoh pajan-pajan na meurumpok pembahagian tawanan peperangan, lamiet, singoh neulapor neujak peugah lom bak kamoe. Fa utiya, maka kebetulan diberikan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam bira'saini laisa ma'ahuma salis, dengan dua orang lamiet yang tidak ada serta keduanya yang ketiga. Hana treb lheueh geukheun nyan lé Nabi, kebetulan na keujadian peperangan, hana geupeugah lé inoe. Meurumpok ghanimah, nyang dalam ghanimah nyan na jatah Nabi dua droe, dua droe lamiet, kon lhèe, dua droe. Fa atahu Abul Haisam, maka mendatangi akannya Nabi oleh Abul Haisam. Lagèe nyang ka lheueh pernah geujanji lé Rasul, geujak Abu Haisam jak tunggèe. Wa qala Nabi, maka geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ikhtar minhuma, tapiléh ju lé gata, hai Abu Haisam, nibak keduanya dua droe lamiet, dua droe budak bunoe." Qala, berkata Abu Haisam, "Wahai Rasulullah, ikhtar li, neupiléh lé lôn keu lôn, bèk lôn piléh." Ha, sabab pilihan Rasul teuntèe leubeh baik daripada pilihan droe meunan keuyakinan gobnyan. Maka geupiléh Rasul. Nyan teumasok Nabi neuamalkan nyang ka lheueh neupeugah keudroe Nabi, "Man ata ilaikum ma'rufan fakafi'uh." Ha. Barang siapa yang mengerjakan, memberi kepada kamu akan kebaikan, fakafi'uh, maka balaslah. Jadi, karena Nabi inoe geuteurimong kebaikan daripada Abi Haisam, maka Nabi neubalah kebaikan Abi Haisam. Cara neubalah keu neutanyong lé Nabi, "Peue na lamiet?" "Oh, hana." "Oh, meunyo hana, jeuet pajan-pajan lôn na meurumpok jatah lamiet, tajak tameurumpok lom bak lôn, lôn jok keu gata." Jadi, karena Nabi meurumpok dua boh, ha, geupiléh bak Abi Haisam. Ternyata Abi Haisam tidak mau memilih sendiri, menyerahkan pilihan kepada Rasulullah. Berkata Abi Haisam, "Wahai Rasulullah, ikhtar li, pilihlah oleh engkau, wahai Rasul, untukku." Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal mustasyar mu'tamanun." Orang yang telah dijadikan tempat bermusyawarah, itu orang yang dipercayai. Nyan batra neupeugah. Nyan jeuet peulajaran bagi tanyoe, tanyoe meunyoe kai musyawarah curhat lé gob, nyan bèk ta peue kheun ngumbar ho laén rahsia gob. Mustasyar nyan muktaman. Tanyoe musyawarah lé ureueng bak tanyoe, jak peugah hai, curhat. Tanyoe pih na pat peugah ho laén lom, batra ngon lé peugah jih. Ulôn nyan rahsia pribadi. Ha, pat neupeugah Nabi na hadis, "Innal mustasyar mu'tamanun." Makna mustasyar, innal ladzi tulibat minhul musyawarah, ureueng nyang ka ituntut bak ureueng nyan musyawarah. Ha, ja'alahul mustasyir aminan fil ikhtiyar lahu. Geujadi lé Nabi akan, geujadi lé, tuan, lé Nabi akan si alladzi yang tulibat minhul musyawarah nyan akan mustasyir. Puan. Ja'luhul mustasyir aminan fil ikhtiyar lahu, menjadikan oleh Abi Haisam akan Nabi akan mustasyir, ureueng nyang teumpat musyawarah. Aminan fil ikhtiyar lahu, sebagai ureueng nyang amanah pada pilihan baginya. Maka lazim akannya mustasyir menjaga maslahah baginya, seseorang meunoe dan tidak menyembunyikan di atasnya barang yang padanya itu na kemaslahatan. Wa illa kana khainan, meunyoe disembunyi, ada ia itu berkhianat. Tanyoe kaya musyawarah lé ureueng meusti tanyong teuntang dara barô. Tateupeue teuntang dara barô nyan na nyang hana paih, nyan payah peugah. Hanjeuet som. Sabab innal mustasyar mu'tamanun, ureueng nyang diberikan amanah. Nyang hana tapeugah geuanggap dia pengkhianat. Nyan na nyang hana paih tapeugah, peugah nyan jih barokon memang, ya, mantong jak sikula jameun that le ureueng agam turi. Dan kaum turi tok na nyang mé-mé lom sang hampah nyan meukawen keudroe tu. Mita laén mantong, hana lagak bacut kan jeuet, peue lagak kali raba li rata agam na. Nyang bèk peugah, hana tateupeue, hana tasom, bèk tapike ni, alhamdulillah ka. Kana barokon ka lewat saboh hanjeuet kan. Payah peugah, meunyoe tateupeue nyang hana paih, peugah. Oh, masalah gobnyan enteuk, geulanjutkan cit. siap geuteurimong dengan segala kekurangannya, terserahlah. Pokok jih tanyoe ka lheueh tasampaikan. Hanjeuet som. Nyan meunyoe geutanyoe ka jadikan teumpat musyawarah. Meunyoe peugah sapeue tan tadepu, tan tadeungoe angén bak gob, nyan meunan kumah keuhan ni. Ji meunyoe ka musyawarah nyang peugah, hana musyawarah ka keu dak eu undang nonton filem ni. Peugah sapeue hana, peugah hana, sapeue hana, baru laén tadeungoe. Ha, nyan hana payah peugah. Tapi meunyoe ka musyawarah bak tanyoe, nyan ka payah peugah. Kan? "Khudz hadza." Kiban teuôt lé Nabi bunoe, "Khudz hadza," ambil olehmu akan ini, ini hamba sahaya. "Fa inni ra'aituhu yusalli." Karena aku melihat hamba sahaya yang ini itu melaksanakan sembahyang. Jadi, watée geuseurahkan pilihan bak Nabi, Nabi geujok pilihan yang terbaik, geujok lamiet nyang gét nyang na sembahyang. "Wastausi bihi ma'rufan," dan terima wasiat olehmu, bihi, dengannya lamiet tersebut, akan perbuatan ma'ruf. Makna jih geuyue jaga lé Nabi lamiet nyan dengan cara nyang gét. Makna istausi dalam if'al bihi ma'rufan wasiatan minni, ye ban deungon makna. Peubuet dengannya lamiet tersebut perbuatan baik sebagai pesan atau wasiat daripadaku. Nyan makna istausi bihi ma'rufan. Fantalaqa Abu Haisam, maka beranjaklah Abu Haisam lheueh geuteurimong lamiet dari Nabi. Cukup seunang Abu Haisam, meusan hana meujan lé geuwoe, beutrok rumoh laju. Berangkatlah Abu Haisam menuju kepada istri, menjumpai istri gobnyan. Fa akhbaraha biqauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka geuberitahu lé Abu Haisam akannya istri dengan ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geucerita di telepon, jameun na teuingat bak saboh malam teukeujak Rasul ngon sahabat. Lé lôn bi khauri keu Rasul, geutanyong peue na lamiet droen peue hana. Geujanji lé Rasul, nyoe pajan-pajan meunyoe lôn meurumpok jatah lamiet, singoh tameurumpok ngon lôn lom. Ka lheueh lôn meurumpok bunoe geujok lé Rasul, sehingga geuyue piléh lom, han lôn tem piléh, lôn pulang pilihan bak Rasul sendiri. Nyoe ka geujok, nyoe ata pilihan Rasul. Untuk rumoh ternyata peurumoh Abi Haisam lebih cerdas. Faqalat imra'atuh, maka berkatalah istrinya Abi Haisam, "Ma anta bibalighi haqqin ma qala fihi Nabi sallallahu alaihi wasallam illa bi an tu'tikahu." Tidak ada engkau, wahai Abi Haisam, bibalighi haqqin, dengan sampai kebenaran apa yang telah bersabda padanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecuali dengan bahwa engkau merdekakan akannya Nabi. Nyan meunyoe hana neupeumerdeka, berarti droen kon beutôi-beutôi neupeuturot lagée kheun Nabi. Makna jih droen belum meraih kebaikan yang sebenarnya lagée nyang geuharab lé Nabi. Nabi bak teumpat laén ka na geupeugah geuyue peumerdeka lamiet. Dan peumerdeka lamiet nyan termasuk perbuatan yang tasyawuf syarek, kan? Perbuatan yang sangat geusukai lé syarek. Nyan droen hai Abi Haisam, walau lamiet nyan neuteurimong ata pilihan Nabi sendiri, tapi droen gohlom termasuk balighi haqqin, ureuëng nyang sampai kebenaran, sebaik-baik kebenaran, kebaikan yang sebenar-benarnya. Lagée nyang geupeugah lé Nabi, kecuali meunyoe ka neupeumerdeka. Qala, seuôt Abu Haisam pih hana geuteumanyong lé, "Fahuwa atiqun," maka meunyoe meunan lamiet nyan ka merdeka. Langsung peumerdeka di teumpat. Faqala, maka bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Leupah geuteupeue beurita nyan lé Nabi lom. Jak peugah keudeh bak Nabi bahwa Abi Haisam lheueh geupuwoe lamiet nyang neujok lé droen, wahai Rasul, trok rumoh. Geukheun lé peurumoh geuh, nyan droen gohlom beutôi-beutôi neupeubuet keubeunaran lagée nyang geuinginkan Nabi, meunyoe hana neupeumerdeka. Langsung lamiet nyan geupeumerdeka. Ka seuôt lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha lam yab'ats nabiyyan wala khalifatan illa wa lahu bitanatani. Bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tanhahu 'anil munkar, wa bitanatun la ta'luhu khabala. Wa man yuqa bitanatas su' faqad wuqiya." Sesungguhnya Allah tidak mengutus akan seorang nabi dan tidak seorang khalifah, seorang raja pengganti nabi, illa wa lahu bitanatani, kecuali bagi nabi dan khalifah ada dua bitanah. Bitanah nyan, bitanah rajul sahib sirrih, alladzi yastasyiruhu fi umurih, tasybihan lahu bi bitanatis saub. Nyan makna dalam teman kepercayaan atau teman dekat. Bitanah rajul makna jih teman rahasianya rajul, teman nyang jeuet som rahasia. Teman alladzi yang dimusyawarah lé rajul akannya teman tersebut pada segala perkara-perkaranya. Geuserupakan dengan bitanah saub. Karena lagée bajée baték atau bajée jah kana dua boh lapisan, na lapisan luwa, na lapisan dalam. Na lapisan dalam kheun bitanah saub. Karena teusom hana deuh kheun bitanah. Jadi ngon nyang tapeucaya untuk tasom rahsia nyan kheun bitanah. Jadi neupeugah lé Nabi, Allah watée neubangkét Nabi na neujok dua droe bitanah. Nyan meunyoe bak Nabi maksud bitanah inoe syaitan dan malaikat. Na bitanah ma'ruf, na bitanah su', bitanah baik dan bitanah jahat. Pertama, toh dua boh bitanah nyan, pertama bitanah teman percayaan, teman kepercayaan ta'muruhu yang memerintah nyang teman kepercayaan akannya Nabi atau seseorang meunoe bil ma'ruf dengan perbuatan baik dan mencegah akannya daripada perbuatan mungkar. Yang kedua, bitanah la ta'luhu khabala, teman kepercayaan yang tidak henti-hentinya menimbulkan ia akannya seseorang khabala akan kerusakan. Na cit ngon saboh teuk ngon nyang sabe-sabe mendatangkan kerusakan. Mana la ta'luhu khabala, la taksur fi fasadi hali. Tidak pernah lengah pada merusakkan halnya seseorang. Sabe-sabe lam keadaan han bosan-bosan, han lengah daripada merusakkan seseorang. Toh contoh bitanah model meunan keu syaitan atau manusia yang, syaitan yang menjelma sebagai manusia. Mana syaitanul insi dan syaitanul jinni. Ini na dua roh bitanah. Bitanah teman kepercayaan yang baik, selalu memerintah yang baik dan melarang daripada yang buruk. Dan na saboh teuk bitanah su' kheun, yang la ta'luhu khabala. Makna la ta'luhu khabala, tidak pernah henti-hentinya atau tidak pernah teledor ia akannya seseorang akan kerusakan. Wa man yuqa bitanata su' faqad wuqiya, dan orang yang dipeliharakan orang tersebut akan teman kepercayaan yang jahat, maka sungguh telah mendapat kepercayaan akannya, sungguh telah dipeliharakan akannya akan sebagai pemeliharaan yang sempurna. Wa man yuqa bitanata su', siapa saja yang diberi peliharaan oleh Allah daripada teman yang jahat, maka sungguh telah diberi pemeliharaan akannya, pemeliharaan yang sempurna. Jadi bitanah yang ta'muruhu bil ma'ruf wa tanhahu 'anil munkar, di dalam qauluhu tersebut geutuléh, yu'lam minhu anna bitanah khair la taktafi bis sukut, bal la budda minal amri bil ma'ruf wal hassi alaih wan nahyi 'anil munkar wa zajri anhu. Yang namanya bitanah ma'ruf, teman dekat, teman kepercayaan yang mengajak perbuatan ma'ruf tidak cukup dengan diam saja. Meunyoe ngon deuh hana dilarang, hana pernah diajak, cuman diem sagai, nyan hana kheun bitanah ma'ruf. Perlu kheun bitanah ma'ruf, la budda minal amri bil ma'ruf wal hassi alaih. Tidak boleh tidak daripada mengajak dengan perbuatan ma'ruf dan mendorong, tadorong, tabi motivasi watée beu. Dan talarang daripada perbuatan mungkar dan tazajri, talarang, selalu tawaspadai pada perbuatan mungkar. Nyan baru kheun bitanah ma'ruf. Nyoe na ngon sekedar iem sagai, pakat bak buet ma'ruf hana, ilarang bak buet mungkar hana, cuma ijaga perasaan tanyoe sagai. Nyan hana kheun bitanah ma'ruf, baru kheun bitanah ma'ruf mampu mendorong, memotivasi untuk perbuatan ma'ruf dan melarang dan selalu mewaspadai pada perbuatan mungkar. Nyan ureuëng nyang ka geupeulihara lé Allah pada bitanah su', nyan sama dengan ka mendapat pemeliharaan yang sempurna. Berarti termasuk bitanah meunoe istri. Abu Haisam mendapat bitanah ma'ruf nyang geuakui lé Nabi, yaitu istri gobnyan. Sehingga lé istri mendorong, memberi motivasi kepada Abu Haisam untuk berbuat perbuatan baik, yaitu memerdekakanlah lamiet. Padahal biasa meunyoe istri kan materialis. Watée ka na geupuwoe lamiet lagée kan seunang. Ha, mungkinlah jangankan jak peumerdeka sang, meujok keu laén, ha, hai bi, larang. Ha, makanya bitanah na gét. Bitanah nyang gét, pendamping nyang gét, teman nyang gét yang selalu mendorong untuk suami atau temannya untuk berbuat kebaikan, bukan menghalangi atau melarang. Malah kadang dihalangi, dilarang, beungéh. Na peurumoh beungéh meunyoe lakoe meuseudeukah, na. Na peurumoh nyang beungéh lakoe peutimang jamé, malah sampai trok bak tingkat cre. Ha, na ureuëng nyang meuturi ngon lôn, cre ngon peurumoh gara-gara sering geupuwoe jamé rumoh. Na cit, karu peurumoh hana siap. Lakoe galak peutimang jamé, lakoe galak meuseudeukah, galak meukhauri, peurumoh beungéh. Beungéh saát trok jamé rumoh, saát payah magun, beungéh. Ha, nyan berarti bitanah na gét, bitanah su' kheun. Tanyoe meunyoe geubi lé Allah bitanah termasuk pasangan istri yang saleh salehah, termasuk salah saboh tanda istri salehah idéh tidak marah ketika suami bersedekah, tidak marah ketika suami memberi makan kepada tamu. Ha, nyoe suami meunyoe peurumoh beungéh, nyan kan ciri-ciri peurumoh nyang salehah. Haji aneh, wallahu a'lam bishawab.